Hai khazane mare kising song tini norok ni bagai tuita koglom tubi phaikya hanke norok o koglom no pulyani simi pachak jora khanai tongni. এক নাম্বার koglom ni mung wngkha hamjakma o koglom no swijani mung wngkha soitokoma nuatia tongnai hamjagui joto baya bai asai phaimani rangsak hayungo hamjakma rwui hamjakma nawi kwthang tongnai ha sakao. দুই নাম্বার koglom ni mung wngkha haimena bo hamjakthai o koglom no swijani mung wngkha Biswamohan Debroma kese nangmano tongni salsa kwplai gana kwplai wngmano tongkhe salsa kesa nangnai tabuk joliu tongmani salsa kwmai thangano aporoni ni bwkhao hamjakma simino tongano kaham khlaina thangkhe haimya logio phainai no por satokni logio mwnangma horbo tongai no sitara tongoi no naithokno sinio sikon tongoi no kotorbo tongo. Hanke khazani mare kising song norok tini ni koglom no bahai nangjaka comment kaisani hanke tabuk phana norok ani channel no subscribe khaiko hanke subscribe khairidi tai video sajagoi to hanke ba like share comment khaina ta pokni hambai.